Ia. Dyna achos nes i ddeud li, dim ots gen i. 6-3-4. Bore da, mae'n hyfryd eich gweld chi bore yma. Mae'n hyfryd bod ni yma'n cael cwmni'n gilydd, ond yn fwy arbennig na hynny, bod ni'n cael dod at ein gilydd a bod yng nghwmni yn arglwydd a'n gwaredwr. Da ni'n diolch bod Dewi yma bore yma, a da ni'n edrych ymlaen at gael edrych ar y gair o dan ei arweiniad o. Mi weddiau a wedyn a'i trwy'r cyhoeddiadau, ac wedyn awn ni'n syth un hemyn gyntaf. Arglwydd, da ni'n diolch i ti bod ni'n cael dod yma o dy flaen di bore yma. Arglwydd, da ni'n diolch y bod ti yn dad cariadus ac dim ots sut fath o wythnos da ni wedi gael arglwydd. Dim ots pa friwia neu fflindera da ni'n ei gario arglwydd. Da ni'n diolch y bod ni'n cael dod atach di arglwydd. Da ni'n gofyn arglwydd y fydd i di'n cynorthwyo ni bore yma arglwydd i fod yn gallu rhoi yn hynna'n i chdi rwan arglwydd. Da ni'n gofyn y fydd i di yn miniogi'n meddyliau ni, yn codi'n rhyw flinder arglwydd, ac yn gofyn arglwydd y fydd i di yn rhoi calonna meddwl a atyner i ni fod yn derbyn o dy air di. Arglwydd, da ni'n diolch i ti am dy ddaioni ti ag ata ni arglwydd. Da ni'n diolch y bod ni'n cael gymaint o dy law di, ac arglwydd da ni'n yn gofyn arglwydd y fydd i di hefo ni wrth i ni fynd i fewn i wythnos newydd arglwydd. Da ni'n cyflwyno rhai sydd ddim yma am wahanol resymau y bore am arglwydd. Da ni'n cofio'n arbennig y rhai sydd yn pregethu mewn gwahanol lefydd, yn cofio Steff a Dafydd yn arbennig bore am wrth nhw fod yn pregethu. Ac arglwydd, da ni'n jyst yn cyflwyno'n hynna'n i chdi, yn diolch arglwydd bod ni'n cael dod yma, nid oherwydd yn heiddiant yn hynna'n, ond oherwydd heiddiant Iesu Grist. Felly, bydd hefo ni. Ac, helpa ni ddod yn wylaidd o dy flaen di arglwydd, helpa ni fod yn dod, yn barod i gael, yn cnesu, yn annog, ac hefyd yn herio. Da ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Reit, o ran cyhoeddiadau, da ni dan ofal Dewi Tudur bore yma, a da ni'n edrych ymlaen at i gwmnio, fel o'n i'n sôn wrth weddio, mae Steff yn Machynlleth, mae Dafydd Job yn Tan y Coed ac yn Tudweiliog. Ydy dy dad yn pregethu? Na, dydy o ddim yn pregethu. Heno yma, ffan yn cyfres yn astudio ffrwyth yr ysbryd o lythyr Galatiaid efo hynna'n ddisgyblaeth. Felly hwnnw ydy'r pwnc ola heno yma. Dyn nos Ferchar, cyfarfod gweddi fel rheol, ond yn hy Rhodri a Gwenno, ac yn braf iawn, dyn ni'n cael cwmni heledd o Iwerddon, yn dod i sôn amdan i'w gwaith, a wedyn wrthnos nesaf, Gwasanaeth yng Ngofal Rhodri Ysgol Sul yr amseroedd arferol, dim clybiau plant wythnos yma. Mae'n e-bosterio gwmpas am ddigwyddiad cymdeithasol nos Wener, y 5 o Ragfyr, noson i'r gymdeithas, thema nadoligaidd iddo fo. Mae'n e-bosteri o gwmpas yma, felly mae'n flyers bach hefyd, felly na ni drio neu siw bod chi'n gadael hefo un o hynny ar y diwedd. Dwi'n meddwl dyna ni o ran cyhoeddiadau, a diolch i Gwennan am yr e-bost hynod defnyddiol sydd yn atgoffa ni be sydd gynnon ni ar y gweill hefyd. Felly, da ni'n di gychwyn yn addoliad trwy gannu yr emyn gyntaf. Ti arglwydd yw fy rhan am trysor mawr di drai.
Y noddfa gadarn fe enaid gwan ym mhob rhywau, ac atat rwyf yn ffoi dyfynwes i'w fynydd, pan fo gelynion y brifedir gwlyeth. Diolch. Am yn darlleniad bore yma, da ni'n troi at Salm 91, a dwi'n mynd i ddarllen y Salm i gyd. Dwi'n eisiau chi boeni bod fi'n mynd i bregethu ar y Salm i gyd, ond ne fyddwch chi yma moria. Fyddwn ni'n canolbwyntio ar y ddwy adnod gyntaf, ond mae werth darllen y Salm ar ei hyd. Salm 91, a dwi'n darllen o'r hen gyfeithiad. Yr hwn sydd yn trigo yn i'r gelwch y goruchaf, a erys am yr arglwydd, fy noddfa, am hamddiffynfa ydyw, fy niw, ynddo yr ymddiriedaf. Canes efeath wared i o fagl yr heliwr, ac oddi wrth haint erchyslon. A'i asgell y cysgodau ef drosot, dan ei adenydd y byddi ddiogel. Ei wirionedd fydd darian ac astalch i ti. Nid ofni rhag dychryn y nos, na rhag y saeth a ehedo y dydd, na rhag yr haint a rodion y tywyllwch, na rhag y dinistr a ddinistrio ganol dydd. Wrth dy ystlys di y 5,000, 10,000 wrth dy ddeheulaw, ond ni ddaw yn agos ata ti. Yn unig, ti ac anfyddu ath lygaid, ac a weli dal yr rhai anniwiol. Am i ti wneithir yr arglwydd fy noddfa, sef y goruchaf, yn breswylfa i ti, ni ddigwydd i ti niwed, ac ni ddaw pla yn agos i'th babell. Canis efe awr chymyn i'w angylion amdana ti, dy gadw yn dy holl ffyrdd, ar ei dwylo y llygant, rhag tarod y droed wrth garreg, ar y llew, a'r asp, y cerddi, y cennau llew, a'r ddraig, a fethri. Am iddo roi ei serch arnaf, am hynny y gwaredaf ef, dyrchafa ef,
am iddo adnabod fy enw. Ef i ailw arnaf, am i ei gwrandawaf. Mewn ing y bydda fi gydag ef, y gwaredaf ef ac y gogoneddaf ef. Digonaf ef a hir ddyddiau, a dangosaf iddo fy iachawdwriaeth. Ychwanegau Dewi Fendith ar y darllan a'r gwrando yna o Iair. Nawn ni ganu emyn eto. Emyn cyn i ni weddio, emyn sydd yn atgoffa ni am sut mae cyfarfod. Mae angryffus bi ar geiriau, a mae'n pwyntio at yr arglwydd Iesu Grist, a mae'n deud, fod io, dyma babell y cyfarfod, dyma gymod yn y gwaed, dyma noddfa, da ni eisiau sôn am y pethau yna bore yma, dyma noddfa i lofruddion, dyma i gleifion feddi crad. Dyma fan yn ymyl diwdod, o hwn yn rhyfeddod, dydy. Dyma fan yn ymyl diwdod, i bechadur ei wneud ei nyth, a chyfiawnder pyr y nefoedd yn siriol wenu arno byth a'r penillion sy'n dilyn. Diolch Fion. Di'r plant eisiau dod i set fawr rwan. Dwi'n licio deud hynny am yma. Dwi gon hen, da chi'n gwybod, mae'n bosib o fi wedi deud hyn o blaen, ond dwi wedi cyrraedd oed wan trws, dwi'n cael ail ddeud, a mae pobl yn maddau fi. Capeli estalwm o gynnyn nhw set fawr yn y ffrynt wrth y pulpid fel hyn, a fanna oedd y bobl bwysig. A dwi'n licio deud, hwn di'n set fawr ni, de. Achos chi di'r bobl bwysig. Da chi'n iawn heddiw? Pawb yn iawn? Da iawn. Dwi eisiau deud stori, tha chi. Wel, 2 stori, deud y gwir. Neu 10 o straeon, mae gen i lot o straeon. Ond, estalwm. O'n i'n byw mewn lle o'r enw Rhos Llaner Chrigog. Enw mawr, de. Rhos Llaner Chrigog. Lwyswch chi am Rhos Llaner Chrigog? Neb yna chi wedi clywed. Wel, pan o'n i'n byw na, nes i ddysgu lot o bethau. Ymhlith yr holl o'r pethau, nes i ddysgu geiriau newydd. Oedden nhw'n defnyddio geiriau yn bach wahanol. A dwi'n mynd i ddeud wan, gwch chi ofyn i Anti Gwenan, achos mae hi'n gwybod yn iawn am beth dwi'n sôn amdano fo. Mae hi wedi cael ei magu yn ymyl Rhos Llaner Chrigog. Da chi'n gwybod, da ni'n deud ydan pan da ni'n gweld
eira ar y mynyddoedd. Mae'n bwrw eira, meddyn ni. Nid dyna be maen nhw ddeud yn Rhos. Mae'n odi, meddyn nhw. Mae yna ryw acen fel yna. Dwi'n yn gwybod dwi'n neud yr acen yn iawn. Mae'n odi, meddyn nhw. A mae yna lot o eiriau gwahanol ac o'n i'n gorfod dysgu'r cwbl. A un o'r straeon glywys i, dwi'n mynd i deud y stori yn iawn. Un o'r straeon glywys i pan o'n i yn Rhos oedd, o'n na hen ddynion yno ac oedden nhw wedi bod yn lowyr. Dych chi'n gwybod beth i glywir? Pobl sy'n tyrchu'r glo allan o'r ddaear ydi glywir. Ond oedden nhw byth yn deud galw eu hunain yn lowyr, nac dan. Dan ddaear oedden nhw'n gofyn. O'ch chi'n gofyn iddyn nhw, lle ydych chi'n gweithio, o dan ddaear oedd pawb yn deud. A dyma'r stori, gwrandwch fan, hogyn bach o'r enw Sam. Ac oedd hon yn hen stori rhag ofn i chi feddwl bod fi'n ddychrynllyd o hen, dwi reit hen, ond dwi'n mynd ddychrynllyd o hen. Ond, estalwm, oedd plant yn gweithio dan ddaear. Edrych, plant 12 oed, 40 oed yn gweithio dan ddaear. Ac hogyn bach o'r enw Sam, ac oedd o'n gweithio dan ddaear. Ac oedd o'n mynd lawr y siafft, lawr i'w grombil y ddaear. Ac oedden nhw'n cael dod allan nes oedd hi'n ddiwedd y shifft. Chos oedd y lift neu'r siafft ddim yn mynd i fyny ac i lawr, lot o weithiau mewn diwrnod. A beth bynnag dyma Sam, ymhen rhyw awr ar ôl bod yn gweithio dan ddaear yn y bora. Dyma fo'n cofio, dwi di anghofio fy mocs bwyd, medda fo. Ond dim dyna beth nhw ddeud yn Rhos, nac e. Snapin oedden nhw'n alw fo'n Rhos, na fo, mae Anti Gwenan yn gwybod yn iawn. Dwi di anghofio'n snapin, medda fo. A paid a poeni, medda yr dynion ma oedd yn edrych ar ei ôl o. Paid a poeni, medda nhw, achos fedrwn nhw fynd â chdi i fyny, mae o'n bosib mynd i fyny amser ceinio, a wedyn geith dy fam ddod â dy snapin i ti. Wel, o reit, medda fo, a fanna oedd o yn gweithio ac yn meddwl. A pan ddoth hi'n amser iddo fo fynd i fyny i nôl i snapin bwyd, dyma fo'n troi at un o'r dynion, a dyma fo'n deud, achos pa liw oedd o, dach chi'n meddwl ar ôl gweithio dan ddaear yng nghanol y glo yma am 4 awr? Pa liw oedd o, dach chi'n meddwl? Du. Oedd pawb ohonyn nhw'n ddu. A dyma fo'n meddwl cyn mynd i fyny. Pan a i fyny, medda fo, bydd mam ddim yn nabod i, achos bod fi'n ddu i gyd. A dyma fo'n deud wrth y dynion yma, gwrandwch gen i broblem, medda fo, pan a i fyny, sut fydd mam yn nabod i? Menna'r dyn yma. Isio ti boeni am hynny, medda fo, achos os na fydd dy fam yn dy nabod i, wedi di'n siŵr o nabod dy fam. A da chi'n gwybod be? Da chi wedi bod yn yr ysgol Sul bore yma? Do? O gynnwch chi'n ysgol Sul heddiw? Wel, am bod chi'n dod i capal ta. Ella, bosib, bod chi ddim yn nabod Iesu Grist eto. Dim eto. Ond dwi eisiau deud un peth ofnadwy o bwysig wrthach chi a pawb arall sy'n yma. Hyd yn oed os da ni ddim yn nabod Iesu Grist eto, gallan ni fod yn hollol siŵr mae o'n nabod ni. Mae o'n nabod ni. Mae'n eich nabod chi bob un ohonoch chi. Mae'n gwybod yn iawn beth sy'n mynd ymlaen yn eich bywyd chi ac yn eich meddwl chi. Mae'n gwybod am y pethau da chi'n poeni amdanyn nhw. Mae'n gwybod am y pethau drwg da chi'n meddwl neu'n neud. Mae'n gwybod am y pethau da chi ddim yn siŵr ohonyn nhw, yn amheuon ni, a'n cwestiynau ni. Sa ddim byd amdana ni, wir, na di o ddim yn wybod. A mae'r Efengil, neges y Testament Newydd, newyddion da y Testament Newydd, yn deud wrthon ni am yr arglwydd Iesu Grist wedi gwneud popeth drosta ni, yn lle ni ac yn mwy ni, fel bod ni'n gallu dod i'w nabod o. Ond wir, mae'r Efengil yn cychwyn yn bywyd ni. Mae'r Efengil yn cychwyn yn bywyd ni, mae gras yn cychwyn yn bywyd ni, pan da ni'n dod i sylweddoli. Mae o'n nabod ni. Mae'n gwybod yn iawn. Mae'n gwybod yn iawn amdana ni. Os a ddim byd, nad i o ddim yn wybod.
A gobeithio mewn amser, fyddwch chi'n gweld hynny, a fyddwch chi wedyn, o un yn eich calon, yn credu ac yn rhoid eich ffydd ac yn trystio yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'n fraint enfawr i fi gael deud bore yma wrthoch chi, gobeithio bod gennych chi lot o ffrindiau, cannoedd o ffrindiau. Gobeithio bod gennych chi o leia un ffrind da, mae hynny'n bwysig. Ond chewch chi neb sy'n well ffrind na'r arglwydd Iesu Grist. Chi gofio hynny? Diolch yn fawr. Gwch chi fynd yn ôl. I'ch lle lle ydych chi fod. O'n i'n pregethu rwla yn y de, mae well mi beidio deud lle. Mae syna chi beth sy'n poeni pregethwyr a gweinidogion. Y pethau rhyfedda. Y pethau rhyfedda. Ac o'n i'n pregethu'n rwla. Ac ddim yn dilyn y drefn dwi di arfer efo hi. A nes i anghofio gweddio. Efo'r gynulleidfa, nes i anghofio gweddio. A fe oedd o ar y meddwl i ac ar yng nghydwybod i ac yn ymhoeni fi. Nwch chi'n credu, wythnosa, misoedd wedyn, o'n i jyst methu anghofio'r peth. Mae'n fraint cael deud. Mai fi sy'n arwain, da ni rwan yn mynd i gyd weddio. Da ni'n mynd i weddio hefo'n gilydd. Da ni'n cael dod, dyma'n cyfle ni. Neu un di gweddio ar y dechrau dwi'n gwybod. Ond hwn di'n cyfle ni eto i nesau, i glosio at orsedd gras. Yr orsedd, y lle yna, oedden ni'n canu. Man yn ymyl diwdod i bechadur ei wneud ei nyth. Dwch ni weddio. Ein tad, ydyn ni'n diolch yn fawr am dal dod i oedfa arall am y cwbl da ni'n tystio iddo fo wrth i ni wneud peth fel hyn. Ac ydyn ni'n diolch i ti, da ni'n credu amdana ti, dyfod ti'n ddiw sydd yn brenhinoedd arglwyddi. Mae ti yw y Duw sofran, a dyfod ti wedi trefnu i ni fedru dod ynghyd eto bore yma i'r oedfa arbennig yma. Yn gweddi ni ydy byddi di'n yn helpu ni yn gyntaf ac yn benna yn calon i daddoli di. Da ni yma i wneud hynny. Da ni yma i ddyrchafu enw, i ganmol ein harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist yn calon ac yn henaid. Da ni mor wan, da ni mor dlawd, da ni mor anghennus, da ni ddim yn gallu gwneud hynny heb dy help. A dyna pam dad nefol, ydyn ni'n gofyn am dy ysbryd, dyr o nerth dy ysbryd yn y dyn oedd i mewn, yn calon, yn henaid. Dyr o nerth dy ysbryd i ni, i fedru canu clodydd i'n harglwydd ac i'n gwaredwr Iesu Grist. Am y cwbl ydi o, ac am y cwbl y mae o wedi wneud droson ni ac yn lle ni bechaduriaid. Da ni'n gofyn y byddi di'n codi pethau o dy air fydd yn berthnasol i ni ac yn addas i ni. Da ni'n gofyn, da ni yma i gael clywed beth sydd gen ti i'w ddweud. Da ni ddim yma. Da ni ddim yma i wrando ar leisiau y naill a'r llall. Da ni yma i glywed dy air di. Ac da ni'n gofyn, dad nefol, sibrwd wrth yn calonna ni. Dwed dy fod yn eiddo i mi. Mae yna emyn sy'n deud beth fel hyn. Dwed dy fod yn eiddo i mi. Mewn llythrenau eglur clir. Tor amheuaeth sych di gysur tywyll dyrus cyn bo hir. Ac ydyn ni'n gofyn am gael clywed un o eiriau pyr yn ef. Da ni yn cyflwyno gwaith yr Efengil yn gwlad fach ni i dy sylw ac i dy ofal. Yn dyhau dad nefol am ddyddiau gwahanol a dyddiau gwell. Pan y byddi di yn tywall dy ysbryd ac yn galw llaweroedd o bobl i mewn i dy deyrnas. Da ni'n gofidio, da ni'n tristau, mae'n anodd i ni ymdopi hefo'r holl anwybodaeth a pobl mor ddifeind ohona ti ac o'th Efengil, ath fab,
Ac ydyn ni'n gofyn i ti ar i ti newid y pethau yna. Fel y bydd pobl yn una hefo nhw, fel y bydd pobl yn sychedu am y dŵr bywiol sydd i'w gael yn unig gan yr arglwydd Iesu Grist. Da ni hefyd yn dal ar y cyfle i weddio dros bobl eraill, pobl sydd yn sal, pobl sydd mewn cartrefi neu ysbytai, yn deulu ac yn ffrindiau ac yn pwy bynnag arall y gwyddon ni amdanyn nhw, da ni'n ei cyflwyno nhw i ti yn ei gwahanol anghenion ac yn gofyn dadnefol ar ei ti gyrraedd atyn nhw yn dy ras a'i bendithio nhw yn ôl i cyflwr a'i hangen. Wrth weddio fel hyn, da ni'n meddwl yn arbennig am bobl yn deulu eto ac yn ffrindiau sydd hyd y bore yma tu allan i dy deyrnas di. Da ni'n cyflwyno i hangen arbennig nhw i dy sylw ac yn credu amdana ti ac yn credu am yr efengil nad oes a neb yn rhy ddrwg, nad oes a neb yn rhy bell, nad oes a neb yn rhy ddifeind i ti allu i cyrraedd nhw trwy dy ysbryd a hefo dy air. Da ni yn diolch i ti am bob peth da yn bywyd, am bob cadw ac amddiffyn sydd arno ni. Ond diolch mwy am un a fi yn gweudu ar y groes droson ni ac yn lle ni. Yn gweddi ni ydy y byddi di'n hoelio yn sylw ni yn ystod yr amser gwerthfawr yma hefo'n gilydd, yn hoelio yn sylw ni ar ein hanwyl arglwydd a'n gwaredwr ni, Iesu Grist. Yn ei enw ac mwyn ei enw, ydyn ni'n gofyn hyn. Amen. Diolch am ei ganwn ni. Yr emyn nesa, os gawn ni. O am dreiddio i'r adnabyddiaeth o'r unig wir a bywiol Dduw i'r fath raddau a fo'n lladdfa i ddychmygion o bob rhyw. Credu'r gair sy'n dweud amdano, am ei natur sanctaidd ni, sy'n farwolaeth i bechadur, heb gael iawn o drefniad Duw. Diolch yn fawr.
fel o'n i'n dweud, dwi'n awyddus i ni gael edrych ar y ddwy adnod gyntaf yn Salm 91. A mi welwch chi, os nwch chi edrych ar y ddwy adnod yna, mi welwch chi, mae hwn yn cael ei osod, y ddwy adnod, maen nhw'n cael ei gosod fel thema i'r salm i gyd. A'r thema ydy diogelwch y Cristion. Diogelwch y Cristion. Bod y Cristion yn saff. Bod y Cristion yn ddiogel, yn dragwyddol. Bod I dynged tragwyddol o yn llaw Duw. Yn llaw yr arglwydd Iesu Grist. A wedyn y prawf o hynny ydy y pethau sydd yn ymosod ar y diogelwch yna yng nghwrs yn bywydau bach ni yma ar y ddaear, ond sydd ddim yn y diwedd yn gallu peryglu y diogelwch. Maen nhw'n ymosod, ond dyn nhw ddim yn gallu peryglu yr diogelwch yna. Da ni'n cael y geiriau yn Rhufeiniau pennod 8, nad oes dim yn y diwedd, nad oes dim yn gallu gwahanu y Cristion oddi wrth gariad Duw, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu. Mae'n werth I fi nodi, achos dwi'n gobeithio, byddwch chi yn ystod y dydd heddiw ella, yn cael mynd yn ôl at y salm, ac yn cael myfyrio drosti, fel dwi'n dweud, dwi'n mond yn mynd I ganolbwyntio ar y ddwy adnod gyntaf, neu rhan o hynny hefyd, deud y gwir, ond mae'n werth nodi, mae'na drefn yma. Mae'r thema yn y ddwy adnod gyntaf, wedyn o adnod 3 I adnod 13, mae'r salmydd yn enwi yr ymosodiadau yma, yr amrywiol bethau yma sydd yn gallu ymosod, ond ddim yn y diwedd yn gallu peryglu diogelwch y Cristion. A wedyn, yn hyfryd iawn, o adnod 14, tair adnod ola, ac yn rhyfeddol, da chi'n clywed y llais yn newid. Da chi'n clywed y llais yn newid tua'r diwedd. Am iddo roi ei serch arno. Mae Duw ei hun yn siarad. A mae o yn y meddwl fi sy'n deud hyn, mae Duw fel petai o'n dweud wrth y salmydd, ti di gael o'n iawn. Mae Duw fel petai o'n rhoi sel I fendith. Mae Duw ei hun fel petai yn dweud amen wrth y pethau yma y mae y salmydd yn gallu tystio iddo fo. Rwan ta, mae yna 4 darlun o'r diogelwch yma. 4 darlun, o'r diogelwch yma. Ac efo'r 4 darlun, mae'n gliriach yn yr hen gyfeithiad na'r gyfeithiad diwygedig, dyna pam o'n I, na'r unig reswm pam o'n I eisiau defnyddio hwnnw. Ond hefo'r 4 darlun, mae yna 4 enw gwahanol yn cael ei briodoli I Dduw. Da chi efo fi wan? Mae yna 4 darlun o'r diogelwch, 4 disgrifiad o'r diogelwch, ond hefo'r 4 disgrifiad yna, 4 enw gwahanol yn cael ei briodoli I Dduw. Ac os cawn ni rhoi nhw hefo'i gilydd, mae yna gobeithio, mae yna fydd ysbrydol I ni yn y fan yma. Sbiwch ar y geiriau cyntaf. Dirgelwch, medda fo. Dwi'n gwybod mai lloches ydy o'n y cyfeithiad diwygedig, ond mae'n debyg bod o'n golygu lloches dirgel, neu lloches gydd, mae dyna beth yw yr ystyr, ac yn yr hen gyfeithiad y gair yma, dirgelwch. Dirgelwch y goruchaf, medda fo. Dyna'r darlun, dyna'r diffiniad o'r diogelwch, yr un cyntaf I ni bore yma. Y dirgelwch yma. Y dirgelwch yma. Wan ta, os da chi weddol gyfarwydd efo'ch testament newydd, mi ddudodd na rywun rhyw dron do, mae'r testament newydd yn geiriedig yn yr hen, a mae'r hen yn cael ei ddatguddio yn y newydd, dwi wedi cofio fo wan. Mae yna berthynas rhwng y ddau,
nid dau lyfr ydyn nhw, ond mae yna berthynas, a mae un yn esbonio y llall. A dyna o'n i eisiau ddeud. Os da chi weddol gyfarwydd efo'ch testament newydd, fyddwch chi'n gyfarwydd efo'r gair yma, dirgelwch. Mae'r apostol yn defnyddio'r gair yn aml, pan mae o'n siarad am yr Efengil, dyma'r gair mae o'n ei ddefnyddio, mae yna fwy nag un enghraifft ohono fo yn y llythyr at yr Effesiaid, ond yn y llythyr at y Colosiaid er enghraifft, mae o'n sôn am dirgelwch Crist, dirgelwch y cymdeithas ei ddirgelwch ef. Mae o'n gofyn i'r Colosiaid weddio dros fo, fel ei fod o'n gallu pregethu y dirgelwch yma, sydd yn guddiedig. Hynny ydy, yr Efengil. Dyw, be di'r Efengil? Be di neges y Testament Newydd? Be di'w calon negas yr Efengil? Hwn, Dyw yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist yn gwneud y cwbl droson ni fel pechaduriaid, fel bod na gymod yn dod i fod, heddwch yn dod i fod, perthynas yn dod i fod, rhyngo ni a Dyw trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Hwn ydy'r newyddion gorau glywodd y byd yma erioed. Dwch ni drio pinio hwn i lawr fel da ni'n deud yn Gymraeg. Dydy'r dirgelwch yma, y gair, bod ni'n defnyddio'r gair, mae o'n fama, mae o'n mewn aml i le yn y Testament Newydd, fel dwi'n deud, dydy'r ffaith bod yr Efengil yn cael ei disgrifio neu darlunio fel dirgelwch ddim yn golygu cyfrinach. Dio ddim yn golygu cyfrinach. Dio ddim yn golygu negas ar gyfer rhyw fath o bobl. Mae'r dirgelwch yma, y neges yma, ar gyfer pawb. Pawb sydd gan glist i wrando ar y neges. Dio ddim yn neges. Yn ofnadwy o bwysig deud pethau fel hyn wrthon ni'n hynna'n a'n gilydd. Dio ddim yn neges ar gyfer rhyw fath o bobl. Mae'n neges ar gyfer pawb. Wedi deud hynny, mae o yn dirgelwch, am neges yr Efengil da ni'n sôn wan, mae o'n dirgelwch yn yr ystyr na fedar neb ohono ni weithio hwn allan trwy yn cyneddfa yn hunan. Fedar neb ohono ni weld y neges yma, fedar neb ohono ni werthfawrogi y neges yma, fedar neb ohono ni gredu y neges yma. Yn yr ystyr yna, mae o'n tu hwnt i ni, y dirgelwch yma. Gwrandwch ar y frawddeg nesaf. Oni bai bod ysbryd Duw yn ei ddatguddio fo i ni. Oni bai bod Duw yn ei ras trwy ei ysbryd yn agor ein meddwl ni, yn cyffwrdd a'n calona ni, yn gwiro ein hewyllus ni. Ohono ni'n hunan, mae o'n mynd i fod yn dirgelwch i ni. Yr ddysgeidiaeth yn y Testament Newydd ar y sgrythyr drwyddo draw ydy yn bod ni o ran ni'n hunan yn feirw. Yn feirw. Bo ni methu gwerthfawrogi. Bo ni methu cydio. Bo ni methu deall y pethau yma. Hyd nes fod Duw ei hun trwy ysbryd yn ymwneud hefo ni. Wedyn, a dim ond wedyn, ydyn ni'n dod i gymod a heddwch ag i berthynas hefo Duw. Un gair bach arall am y dirgelwch. Os osa dirgelwch o gwbl ynglyn â'r Efengil, y dirgelwch ydy pam yn y byd mawr y bydda Duw glân, cyfiawn, sanctaidd, yn delio mewn gras hefo pobl sydd yn elynion iddo fo. O ran y natur, o'n i'n deud bod ni'n feirw, ac o ran y natur, ydyn ni'n elynion, da ni'n gosod yn hunan yn elynion i Dduw. Hyd yn oed os nag dio'n amlwg ar y tu allan,
Mae o'n wir am yn calonna ni, bob un ohono ni, bod ni'n elynion. Cyn bod Dyw, cyn bod ysbryd Dyw yn gweithio yn bywyd ni, da ni'n gosod yn hynna'n yn erbyn Dyw. A mae o'n ddirgelwch. Mae'n adnod yn cuddio yn rhywle yn niwmer i wneud Deuteronomium, dwi'n yn cofio lle, ond mae'n adnod yn cuddio yn rhywle yng Nghrombil yr Hen Testament, lle mae Moses yn gofyn i Dduw, da chi'n cofio ella, pam wyt ti'n delio hefo'r bobl yma o gwbl? Pam wyt ti'n siarad efo'r bobl yma o gwbl? A mae Dyw yn deud, nid am eich bod chi'n bobl glyfar, dwi'n ar y lleirio wan mwyn deud hyn, nid am eich bod chi'n bobl glyfar, nid am eich bod chi'n bobl dda, nid am eich bod chi'n bod na lawer ohonoch chi, nid oherwydd dim byd amdanoch chi, does dim rheswm fel na o gwbl, ond am fod Dyw yn eich caru chi ac wedi gwneud hynny o dragwyddoldeb. Rwan, edrychwch ar y gair neu'r enw y mae'r salmydd yn briodoli i Dduw. Yr hwn sydd yn trigo yn i'r gelwch, a sut mae'n cyfeirio Dyw? I'r gelwch, Dyw mae'n feddwl, de? Ond yn i'r gelwch, y goruchaf, medda fo, fel na mae o'n meddwl am Dduw yn y fan yma. Yn y cyfieithiadau Saesneg, most high ydi o. Hynny ydi, y goruchaf Dduw. Y goruchaf Dduw. Nad oes na neb mwy na fo. Fo ydi'r barnwr yn y goruchaf lys. A dyma beth yw ei ddedfryd derfynol o y goruchaf. Fo, mae o wedi penderfynu i bawb sydd yn rhoi ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, nid jyst maen nhw'n ddi-euog, nid jyst maen nhw off the hook, ond maen nhw'n gyfiawn. Yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist, maen nhw yn rhoi ei ffydd, a da ni angen help i wneud hynny, ond maen nhw yn rhoi ei ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist, a maen nhw'n cael cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist mwyn medru dod i gymod, mwyn medru dod i heddwch hefo Dyw. A mae angen i ni feddwl, beth sydd wedi digwydd ta? Achos drosodd a drosodd yn yr ysgrythyr, beth sydd wedi digwydd i'r peth mawr yna allu digwydd? Nid jyst bod ni'n cael maddeuant, nid jyst bod ni'n cael off the hook, ond bod ni'n cael yn cyfri yn gyfiawn yn a thrwy yr arglwydd Iesu Grist. Da ni'n darllen, dyda ni, drosodd a drosodd yn yr ysgrythyr, bod Dyw ei hun yn gyfiawn. Na dydy o ddim yn bod o'n uniawn. Na dydy o ddim yn gwiro i safona. Na dydy o ddim yn gwiro i gyfraith lan. Na dydy o ddim yn cogio bod rhywbeth sydd yn wir ddim yn wir. Na dydy o ddim yn smalio, sgipo pechodau dan y carpad a dewis i hanwybyddu nhw. Be sydd wedi digwydd ta? Meddach chi, bod y Dyw cyfiawn yn rhoi cyfiawnder i bechaduriaid. Mae yna rhywbeth mawr wedi digwydd. Mae rhaid bod na i beri i hwnna ddigwydd. Oedd hi'n ddydd Gwener anarferol o brysur yn Jerusalem. Y dydd Gwener arbennig hwnnw. Oedd hi'n wyl, oedd na fwy o bobl yno, ond hefyd oedd na groes hoelio yn digwydd. Ac oedd pobl yn tyrru i weld, oedd hwnna ddim yn beth anarferol, ond oedd o'n rhywbeth oedd pobl yn tyrru i weld o. Yna 3 yn cael eu croeshoelio y dydd Gwener hwnnw. Ac ar y groes ganol oedd mab Dyw. Ar y groes ganol oedd y cyfiawn a'r glân a'r perffaith ei hun.
A mae o, yr arglwydd Iesu Grist, wrth farw, yn cymeryd arno ei hun gosb pechodau myrdd o ddynion. Diolch yn cael ei wneud yn bechadur, ond mae o'n cael ei gyfri fel petai o yn bechadur. Ac drwy farw, drwy gario y gosb eitha yna, mae o oherwydd hynny yn cymeryd cosb pechod hefyd arno ei hun. Mae o, y gwaredwr, pan mae o'n marw, yn rhoi ei hun, yn aberth ac yn offrwm. Mae o'n rhoi ei hun i dalu yr iawndal yna dros bechaduriaid. Fo ydy'r aberth, fo ydy yr offrwm. Mae'r ddedfryd yn cwmpo arno fo. Chi'n cofio'r cwestiwn? Sut ymedar y Duw cyfiawn glân gyfiawnhau pechaduriaid? Sut mae o'n medru ddim jyst madda, ond i cyfri nhw yn gyfiawn? Dyma fo. Dyma fo. Mae o'n cael ei gyfri fel pechadur, fel bod unrhyw un wneith gredu yno fo yn cael ei gyfri fel petai o'n gyfiawn. Da ni ddim yn gyfiawn, nag dan. Neb ono ni. Ond cael yn cyfri fel petai ni yn gyfiawn. Daliwch ar hwnna. Oherwydd dyma be mae'n olygu. Gan fod Duw yn gyfiawn, fedar o ddim, neith o ddim, cosbi yr un pechod ddwywaith. Mae o wedi cyfri pechod pob un sydd yn ymddiried ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist i'r arglwydd Iesu Grist. Dyna pam ddio fo farw. Mae'r pechod yna wedi gyfri iddo fo i'r gwaredwr. Fel bod na gymod a heddwch a pherthynas rhyngon ni a Duw. Neith o ddim cosbi yr un pechod ddwywaith. Chi'n cofio eto y geiriau yna'n Rhufeiniaid. Dyma'r negas yn Rhufeiniaid 4:8, ynddo? Mae'r apostol yn gofyn cwestiynau tua diwedd y bennod, da chi'n cofio. Pwy arydd dim yn erbyn etholedigion Duw? A mae o fel petai o'n atab y cwestiwn. Duw, medda fo. Duw ydy'r goruchaf, ynddo? Duw ydy'r barnwr yn yr uchel lys. Oes na neb mwy, ydy Duw yn mynd i wneud hynny? Na di, medda fo. Mae'n amhosib pam. Duw yw'r hwn sy'n cyfiawnhau. Dio ddim yn mynd i wneud o, achos mae o wedi cyfri'r pechod ar y gwaredwr. Mae wedi rhoi gosod cosb ein pechod ni, cosb ein heddwch ni arno ef. Wrth baratoi, ddeisiau'r draws adnod, and o'n i rioed wedi sylwi arni, diom gwahaniaeth gen i gyfadda hynny, yn llyfr Malachi. Gwrandwch, mae fi, yr arglwydd, nim newidir. Dwi'n mynd i newid, medda fo. Am hynny ni ddifethwyd chi. Hyfryd de. Dwi ddim yn mynd i newid. Dwi ddim yn mynd i newid fy meddwl. Ac am hynny, dwi wedi gaddw'ch cadw chi. Dwi wedi trefnu ar gyfer eich cadw chi. Mae'r gwaredwr ei hun wedi cario dy gosb di. Ac am hynny, dwi'n mynd i newid. Ac ni ddifethwyd chi. Duw ei hun, yr hyn sydd yn wir amdano fo i'r Cristion, Duw ei hun ydy yn diogelwch ni. Fo ydy y goruchaf. Does na neb mwy. Da ni'n mynd atebol i neb arall uwch mwy. Fo yw y goruchaf.
A wedyn, yr ail ddarlun sydd gynnon ni yn sydyn ydy cysgod, darlun o'r diogelwch, cysgod a holl alluog. Welwch chi'r geiriau. Yr hwn sydd yn trigo yn i'r gelwch y goruchaf a erys yng nghysgod, dyna'r diogelwch, ond y ffordd mae o'n cyfeirio at Duw, yr holl alluog, medda fo, a erys yng nghysgod, yr holl alluog. Hyfryd, de. A mi ddeudaeth chi pam, oherwydd, ac unwaith wedi deud hyn, gobeithio, wrth allan eich Beibl ar eich benach hunan wedyn, byddwch chi'n sylwi ar y peth. Dwi'n sylwi yna fo'n aml, unwaith da chi wedi gweld rhywbeth, da chi weld o bob man. Da chi'n gwybod beth i feddwl? Gobeithio nawch chi, os di hwn yn newydd i chi, gobeithio byddwch chi. Unwaith mae'r ysgrythyr yn deud rhywbeth wrthon ni, mae'n deud, sy'n ma hwnna'n berthnasol i fi ta. Edliwch am Salm 23, mae gael yn glir yma. Yr arglwydd yw fy Michael, dyna beth dwi'n credu. Sy'n ma hwnna'n berthnasol i mi, ni bydd eisiau arnaf. Ni bydd eisiau arnaf. Y cysgod yma, dyma sut mae o'n berthnasol. Mae'r geiriau cyntaf, ynglyn â'r diogelwch ac ynglyn â'r goruchaf, mae'r geiriau cyntaf ynglyn â be da ni'n gredu. Be da ni'n gredu. A rwan da ni'n gofyn, wel, sut medra i wybod am hynny? Mae awnelo hwnna yn profiad ni. Sut dwi'n cael gwybod hynny yn fy mywyd bach. Oherwydd, mae'n ofnadwy o bwysig i ni ddeud pethau fel hyn. Nid credu pethau mae'r Cristion. Credu person. Mae'r ddysgeidiaeth, wrth gwrs bod yr ysgeidiaeth, wrth gwrs bod yr athrawiaeth, fel da ni ddeud, yn bwysig. Ond nid credu athrawiaeth, nid credu pethau mae'r Cristion, ond credu person yr arglwydd Iesu Grist. Y ffydd yna sy'n dod â ni i gymod hefo Duw, mae hefyd yn dod â ni i berthynas efo Duw trwy yr arglwydd Iesu Grist. A'r cysgod, am beth ni'n sôn am yma wan ta, meddwl chi? Pa fath o gysgod oedd yr salmydd yn meddwl amdano fo? Yn amlach na pheidio yng Ngogledd Cymru, wel, yng Nghymru gyfan, cysgodi rhag y glaw da ni de. Ond dwi'n meddwl bod o'n iawn i ddeud, nid dyna sydd yma, dwi'n meddwl, cysgodi rhag y gres. Cysgodi rhag y gres. Y gres yna sydd yn llethu. Y gres yna sydd yn gwneud ni yn ddiymadferth. Y gres yna sydd yn signo yn nerth ni. Am beth da ni'n sôn yma, meddwl chi? Wel, yr holl o'r treialon, a'r gofalon, a'r profedigaethau, a'r cwbl yna, yr ydyn ni'n byw yna fo. Yn ei ganol o. Dyma'r awyrgylch i'r Cristion. Da ni angen cysgod rhag yr holl o'r pethau yma sy'n gallu'n llethu ni, sy'n gallu signo nerth ni yn union fel bod mewn gres tanbaid. Mae'r ysgrythyr gyda llawn yn yn rhybuddio ni, peidiwch â disgwyl dim byd gwahanol. Peidiwch â disgwyl dim byd gwell trwy lawer o'r thrymderau yma'n rhaid i ni fynedu mewn i deyrnas Dduw. Iesu Grist ei hun yn dweud, yn y byd, gorthrymder a gewch, da chi'n mynd i gael o. Dyna beth ydy o i fyw yn y byd yma. Ond beth am y cysgod, meddwl chi? Cysgod, yr holl alluog ydy o. Cysgod, yr holl alluog. Calon yr Efengil ydy yr arglwydd Iesu Grist a'r neges yma am y groes. Calon y bywyd ysbrydol. Dwch i mi ddeud wrtha fi fy hun a chitha bore yma, calon y bywyd ysbrydol ydy byw yng nghwmni yr arglwydd Iesu Grist. Calon y bywyd ysbrydol. Dyma beth yw Cristion. Da ni'n llawer o bethau, ond dyma beth yw Cristion. Rhywun sydd yn byw yng nghwmni yr arglwydd Iesu Grist. A mae'n ardderchog pan da chi'n meddwl amdano fo. Cysgod, mae yna bobl yn deud wrthon ni yn does, dwi'n crwydro wan mwyn gwneud y pwynt yma, dwi'n sori. Mae yna bobl yn deud wrthon ni, wel, ia, y Testament Newydd a Iesu o Nazareth,
a'r pethau mae o'n ddysgu ni, neu ar y siampl mae o'n rhoi i ni, neu rhywbeth felly. Fedrwch chi'n cysgodi wrth esiampl. Nafdrwch. Dwi'n gwybod yn iawn, dwi'n defnyddio'r gair cywir yma wan. Ond mae rhaid i gysgod, be da ni'n cysgodi ynddo fo, fod yn rhywbeth diriaethol. A cysgodi ym mherson yr arglwydd Iesu Grist y mae y Cristion wrth Dduw yng nghwmni yr arglwydd Iesu Grist. Mae gael Hen Testament a Newydd. Panelich trwy y dyfroedd, a rhodio trwy'r tân. Be wyt ti angen wybod fwy na dim byd? Bo chdi wedi darllen geiriadur Charles a bo chdi'n cytuno hefo pob gair ohono fo, a bo chdi'n deall i'r graddau mae o'n bosib i ddeall neges. Na, dim o gwbl. Ni gwneud yn fychan o'r pethau yna dwi wrth ddeud hynny. Ond, panelich trwy y dyfroedd a rhodio trwy'r tân, mae fi a fyddaf gyda thi. Mae fi yw'r arglwydd y Dduw. Sanct Israel, dywaredydd. Psalm 23 eto. Perhodiwn ar hyd glyn cysgod angau. Be dwi angen wybod? Nid ofnaf niwed. Pam? Canis yr wyt ti gyda mi. Fod i'r cysgod. Yn ei gwmni fo y mae y Cristion yn byw. A sbiwch, mae'r salm yn ardderchog oherwydd mae'n deud wrthon ni am y goruchaf Dduw, nad oes neb mwy, neb arall i atab iddo fo, a mae o'n cyhoeddi pobl sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist yn gyfiawn. Dyna i ddedfryd oes neb arall yn mynd i ddeud yn wahanol i hynny, a rwan y cysgod. A'r cysgod ydym ni'n sôn amdano fo ydy'r gwaredwr ei hun. A be da ni'n gael wybod amdano fo, mae o'n holl a lluog. Da ni'n gwybod y geiriau yma, da ni'n llithro trwyddyn nhw mor ddifeddwl. Mae o'n holl a lluog. Os a ddim byd amdano fo, nag ydy o'n gallu i wneud. Pob nerth, pob gallu, pob awdurdod yn ei law. Mae pobl yn y byd allan y fyncw, maen nhw'n sôn am friends in high places, medden nhw. Gwranda rwan, Gristion bach, gwan a thlawd fel finna. Dyma'r friend sy'n gen titha. In not just high places, ond yn y lle uchaf un. Hwn enillodd Efiw Saint bob braint a bri. Mae'r cwbl gyda fo i'w rhannu hefo ni. Mae o wedi ennill ar ddiafol, cnawd a byd. Os a ddim un gelyn, mae'n dangos hynny, Henwag o Biwritan yn deud fel hyn, dychmod y maen yn cael ei rowlio oddi ar y bedd, pan nath Iesu Grist atgyfodi, a un Henwag o Biwritan yn deud beth fel hyn, nid am fod yr arglwydd Iesu Grist angen i'r garreg cael ei symud mwyn medru dod allan, oherwydd yn ei gorff, pidwch a gofyn mi esbonio hwn, ond yn ei gorff atgyfodedig, oedd o medru mynd a dro trwy ddrysau caeedig, oedd ddim rhaid symud y maen mwyn iddo fo. Na, meddo fo, mae'r maen yn cael ei rowlio ymaith mwyn i chdi gael gweld i mewn. Mwyn i chdi gael gweld sut waredwr sy'n gen ti, bod o'n fuddigwr ar angau a'r bedd. Mae'r cwbl o'r rhwystra, dwi'n gorffan wan, mae'r cwbl o'r rhwystra, da ni'n darllen amdanyn nhw, rhwng adnod 3 ac 13, yn dweud am y Cristion bach gwana, oherwydd gwaith yr arglwydd Iesu Grist yn byw a marw ac atgyfodi dy fwyn di, i fod o, y gwaredwr, yn gallu'n gwneud ni yn fwy na choncwerwyr trwy'r hwn a'n carodd ni. Duw roedd o'i ras i ni i aros yn y cysgod yna mwyn ei enw. Amen.
Mi ganwn ni yr emyn ola. Ac os dwi'n cofio'n iawn, mae'n sôn am gysgod. Arhosaf yng nghysgod fy niw, i mewn yn i'r gelwch yn ef, dan adain ei gariad drwy'n byw, fe'n gwrendus, biwch hyfryd, cyn clywed fy lle. Cyn i fi weddio, fe'n gwrendu cyn clywed fy lle. He curau trallodion yn hy i'm herbyn, yr holl o'r pethau na mae o'n enwi yn Salm 91. He curau trallodion yn hy i'm herbyn fel tonau y môr, mi ganaf wrth deimlo mor gry. Nid ydw i, ond mor gry fy nghraig am cadernid yw'r ior. Diolch yn fawr. A gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni. Amen.